sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, intay denggen ti pakasaritaan, ti maysa a pagayam a nagsakripisyo, iti ballasiw taaw, tapno maikkan nalaeng iti napintas a kasasaad ti pamilyana, dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Intay nga rod basaan ti surat ni pagayam tayo a Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Sheena. Nasapa a binaklay ko ti responsibilidad ti pamilyami, gapo iti panagsakit ti amami. Nang runa ket siak ti inauna. Awan nga rod ti daddumaan na panunot ko a pamuspusan no di ti panagabrod ko. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Banang, nodakan to ni Amerika. Igatangan na kiti baro a sapatos ko Katun ang amasan nga ijay Amerika ti papanak ading ko. Ijayak Hong Kong nga abroad. Isumot lang nga isumanang. Basta abroad, Amerika kunada. Nalaklak ka kanuket ti original a sapatos ijay. Ngam dito ayan tayo. Unay kalakit din aya, Dave. Saan pa'y laang anak kadandano ni Manang mo ijay Amerika? Ngam sapatos adagos ti bagbagam. Wala, tapno sana malipatan ni Manang, nanang. Wanan ading ko. Di ka agdanag taigatangan ka. No kayat mo akit, oray talo pa'y sapatos tigatangag para ken ka. Ay sus, jak atrasan dahi ta Manang Sheena. Da kayo nga'y matatang. Anya ti kayat yu agatangag ka para kada kayo. Ay da, awan ti daduma kayat ko. No di ti kinatalgad mo iti lugar apa pa naman ako. Nang runak at dayo ka ijay. Awan ti amam. Awan ti kabagyam amabalin mong asik ganot ka sa pulam. Pudno ti kuna ni tatang mo, anak ko. Ay, no da kami laang kuma ti matungpal. Nasaysaya at matlaang kuma, no dito'y kan nga agtrabaho. Iso na laang tadi mo mat kayat. Saan mat nga itijak kayat nanang? Ang imbag kumaa, no ni Dave laang ti agad-adal. Saan mat tada pa'y do akabsat mi? Ken maysa, adayo adakdakkel ti sweldo ijay. Uwan matkit di Basta di mo kumaliplipatan dagiti bilin mikin ka anak ko. Agan-anad ka kumaakanayon ijay, wain. Wan tatang, di kay ka di agdanag, takabailak ti bagik. Sa anak matkit nga agpursigi nga agabrod no awan determinasyon ko. Ikarik nanang, tatang. Siyak ti mangyaon kada kayo iti kinarigat. Agpatakder tayon to iti balay tayo. Iti kasta, saan tayo akakaasi no adda dumteng abagyo? Ay na, nagsaya atin no kasta, anak ko. Saan lang aday tananang? Nasken amaaddan kayon tumat iti negosyo. Iti kasta, adan tumat pakakumikuman niyo. Ken kayat ko ama kaadal amin dagiti kakabsat ko. Iti da ita nga ibagbagam. Kaslaawanen balak mo nga agawid, anak ko. Kaslati ko namut ket ijay kan nga agtrabaho aginggat-ingana, Sheena. No siyakla amaysa, jakmet agarapaap itinanam ay apyag. Tinapateg, agdeden na tayo kuma asa nga pamilya.
Iso ano malpas to ti kontrata, kalpasan ti dua, wano talo atawan. Uray agawid kan tumetlaeng adakos, anak ko. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho, Sheena? Ay na, makabannog nga rod, Emmy. Nakadado gayam ti customer iti dayto yung restaurant. Wen sentro ngamin dito'y ayan tayo. Iso at talagang ado ti customer. Naku namon, Emmy. Upat lang nga oras ti shift tayo. Ang panagreknak kat kasla 8 hours akmatan nga trabaho. Kas naakmat laang ididamog kag trabaho dito'y. Angam saan na bale? Mairuam kanto matlaang, Sheena. Wan matkit di Mairidip ko laang diit, mabalin manan. Kaya't mo asawan. At dapay sa bali arakit mo, malaksid dito'y restaurant? Wan, sayang mat. Awan mat ngamin aramidak kalpasan ti trabaho dito yung restaurant. Sa dino nga eh. Iti may sa abar nga si dagmat laang dito dishwasher. Ay, mayatan Day ta talaga tirumbang nga aramidam, no? Daka dito eh. Masapul na diskarte ka. Itikas na, mabiyag ka. Sika ngay mat. Anya ngay matidad do maarakit mo kalpasan ti trabahom dito yung restaurant. Caregiver ak iti malam. At daal alaga ak abakit. Kasta gayam. Nabayag ka din dito 5 atawan kon dito eh. Ay wow, nabayag ka nga rodan Bumayagak nga tamat, iti kasta kabayag dito Katun Apikit din na saan. Basta na diskarte ka kunak manan. Ti ibilin ko lang kan ka. Saan ka ngagpaspasikog. Grabe ka Pudno ibagbagak, Sheena. Adon tinakatrabaho ak akasta ditoy. Nakipag one night stand. Tapos nagsikog. Di damot nga rod ka ba ilang tiyang trabaho. O, di kapilitan nga agawid ng iji Pilipinas. Saan to ang mapasamak day ta kanyak? Masapul nga agtrabaho ak nga agtrabaho. Ngamin, adu ti mang namnama kanyak iji Pilipinas. Dave, Apay ka din, nanang. ibagam kin ni manang mo. Ta-thank you iti inted na akwartami kin ni tatang yo. Imbaga ako, nanang. Itay pa yung in-message ko. Ang mga ano dapat lang iti trabaho na. Iso asan pa nag-reply. Ano ang mga ano nakaturog? Agimpon ka, anak ko. Di ka gastos-agastos, wan. Laglagi pa mapagregrigatan ni manang mo ti ipaw-pawit na akwarta. Ni nanang met. Palpalagi pang kalaeng, anak ko. Wan ka din, nanang. Saan yun anas ka nga ulit-ulitan day ta? Amok met, no kasano karigat tibiyag ni manang ija abroad. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ayun gayam, ingkaigatanganan iti agas ni tatang yo. Wan, nanang. Agawid ka manan adagos saan ka manan nga agtambay iti ayan dagiti babarkadam. Wan ka din, nanang. Ang amamuyo, agdaman na panunot ko. Anya day ta, Dave. Nasaysaya at siguro no makasarak iti Amerikano ni manang ijaan niya. Ha? No makasarak iti Amerikano, kitagkalaysada, mabalindo tayong tumating nga alaay ni Jai. At naligat ko, ninanang mat, apay nga agkistong kayo nga. Ilusyonado. Ala, ingka gubatangan iti agas ni tatang yo. Iti kasta, makatumarang. Sheena, Emmy. nalpas ka din ti shift mo? Wan, sika ngay. Saan pa'y? May sa oras pa'y. Sana bale, mabiitan day tamay sa oras. O sige umanakon nga agawid. Mabiit lang, Sheena. Ne, apay. Nakita mo ka di ti lalaki ang nakatugaw iti asidag ti entrance ti restaurant? Ha? Di man Jay naka-jacket iti leather jacket. Jay ka di Amerikano? Uy, Oh, apay day Jay Emmy. regular a customer day Jay dito eh. Kinapudno na. Damdamagan na kaitay. Kaya't mo ka di? Tayam mo ka kan na? Anya?
Kaya't nakakano ama-am-am mo. Ay na, saanin, Emi? Awan mo't dakas na. Agam-am mo kayo laang mat. Anya ti amom. Ang mga nuagbalin kayo anasingan. Anya? Panagriknak ngamin, kat kurusunada na ka. Ha? Basta tibilin ko kan ka, saan ka ngagpaspasikog? Oy, Sina, manunga aldang mo basta ka. Wani nga rod. Apay, masakit ka di? Jak man amo. Jak nga rod mauawatan ti marikriknak ita. Kanayon ang maululawak. Anemi kaksamatan, gapo iti kanayon ko pa nagpuypuyat. Kat no damag ko anobyong kanon dayjay nga Amerikano. Ah? Dayjay? Awan laang dayjay. Fling-fling laang dayjay, Emi. Nyam, nagkaida kayon, kasta ka di? Ha? O, anya, apay adi ka makasumbat, ha? No kasta, addan na pasamak kada kayo. Naminsan laang mat. Sigurado ka na minsan laang. Wen, anya ka kadi aya? Saan nga ta, amasikog ka? Anya? Ay, kunak tupay kat. Di mo't binagaan kan ididamo pay laang. Anya ti aramida, Kemi. Ay, jakamukan ka, Sheena. Jak mabalin ti agawi di jay Pilipinas sa kastoy ti kasasaad ko. Sigurado adakkel apakay babay ng ti pamilya mi daytoy no bilang laeng. Binagaan kan ididamo pay laang. Anong, Ay, husto ka, Emi. Rumbang nalaang ko mga tinumpal ko ti pilin mo. naladawan ti amin tapno agbabawi ka? Ay, hunay matlakit di kaminan. Ay, nakatangtanga akmatan. Nakatangtanga ka talaga. Kaan anak mo laang. Ang agtrab-trabaho ka manan? Kapilitan Agbisin kami mat iti anak ko nandiyak agtrabaho. Ay, bilibak at talaga ken ka. Nagtrabaho ka aging nga inom abulan ti tiyan mo. Imbaglaangan tabas si ti tiyan mo nagsikog, iso asaan amadlaw. Ita, awan pa'y makabulan, manipod na ganak ka. Ngam agtrab-trabaho ka manan. Wen tama no bulan mat adyak nakapaw it anasayat iti Pilipinas. Iso masapul nga agdoble kayo dak ita, tapno makapaw itak manen iti dakkel. Kasanon ti anak mo? Intalag ko pay lang iti boardmate ko. Awan mat ngamin trabaho na. Iso nga isupay lang ti pinagaw-awir ko. Sana bali ta saan mat libre, bayadak mat. Oh, manupay nga iti kabailam a sideline ita. Uray mano, basta kabailan pay lang ti bagik. Ay, Sheena. Jak mabalin ti agawid, aging gaadyak pay natungpal ti kari kadagiti dadakkel ko. Addan balay tayo. Addan negosyom. Addamat ang trabaho ni Dave. Kabailan na mo't siguro at tulungan ni Manang na amang paadal kadagiti dua pa yakabsat da. Kan may sa, graduating mo't ni Arian. Nintulaangan Christian ti pagadalan da. Husto ka lakay. Apay, saan pa'y laang nga tayang agawin ni Sina bakit? Dayta ti jak ammo lakay. Awan mo't nadakdakamat na may papan iti dayta abanag. Naibagak mo't iso nga ibagam tagawid ang tanak tabakal. Ide pay laeng mo't ngay bagbagak dayta kenkwana. Angam di mo't agtagtagare. Di tay amaw, no kasadumot ti kasasaad na iya. Ang masigurado anarigat ti biyag ijayan niya. Naku namon lakay. Bayam, ta ibagak to tinapagsaritaan ta. Apaman nga umawag ni Sheena. Kaslad na nagsardeng alugan iti batog. Asino nga tatidimtang? Yuhuu! Nanang! Simang pulutan ni Manang Sina! Ha?
Nanang! Ay, Sheena, anak ko. Ay na. Agmano ak nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Anak ko, agyaman ang tanag-awit ka mo ilaga ni sin anak ko. Wen tatang, agmano ak? Ay na, kasya na ka ti Diyos, anak ko. Manang sina, Hmm? sino ti kaduwa mga ubing? Ha? Jillian, my dear, come here. Yes, Mommy? Say hi to your grannies. This is your Lolo and Lola. And this is your Uncle Dave. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle Dave. Sino nga agpaiso da ito nga ubeng, anak ko? Kasla Amerikana mo. Huwag nga raw, nagpintas nga ubing ay na. Anak ko, nanang, tatang. Aday ta, nakaturugan ti apok. Ay na, jak namnamaen ama addaanak iti apo akasto. Sorry, nanang. Sapay ko mata mapakawandak. Apay nga agkid daw ka iti pambakawan, anak ko. Gaputa nagilimadak kada kayo, nanang. Saan arumbeng adumawat ka iti pambakawan kada kami, anak ko. Da kami kit dia, tirebeng na adumawat iti pasensyaken ka. Amumi anarigatan ka, gapo kada kami. Nanang, Pampanunutek nga rod itay, no kasanong tinagbiag ije abroad. Nang runa ket adda ubing nga awawirem. No kasanom nga inaywanan ti bagim, kabayatan ti panagsikog mo. Siguro, kastaunay arigat mo, anak ko. nanang. Ay, pasensya ka, anak ko. Ngamin, saan da ka man laeng anaan di ngay, idi panawan nga grigrigat ka. Okay lang, nanang. Talagang min nga ingkarik iti bagik. Ajak mabalin ti agawid, aging ga ajak matungpal ti inkarik kada kayo. Agyaman ak, anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyom. Amok anarigat kan nasakit dagiti naglabasam ijay abroad. Angem uray no kasta, kinabailam nga uray agmaymay saka. Ibilang tayon a blessing ti anak mo. Makunak aparabor kada tayo ti Diyos ti apo ko, anak ko. Agyaman ak iti pan nakaawat yo, nanang. Awan anyaman na anak ko. Da kami ti rumbeng agyaman kan ka. Pagyamanan mi unay. Agaro pito atawahan ti panagsakripisyom para iti pamilya tayo. Adumat arigat ti linakam ko. Ado a sakripisyo ti inaramid ko, tapno laang maipaayak iti nanamay a panagbiag ti pamilyak. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa dinak binaybayan, kastameten ti sibubukal a pamilyak. Makunak a nagbunga amin ti rigat ken sakripisyo iti balasiw taaw, gaputa sa anak met a napaay iti arapaap ko para iti pamilyak. Napaadal ko dagiti kakabsat ko, ket makunak a nasaya at metten ti biagda ita, kadwada dagiti dadakkel mi. Kasi ti apo agturpos metten iti elementarya ti anak ko itaatawan. Ket agkalaysa kami metten iti agdama a nobyok iti umay a bulan. Saan nakas karina dagiti naglabasak arigat, angem kinabaelan ken nalasatak amin dagijay gaputa sa anak asin mo ko. Kadagiti kakabsat adumdum ngag ita agundaway, ammok analakati maupay. Nalakatayo ako mapsot. Ngemnas ken apelyen tayo ti lumaban ken agpatuloy. Kunada nga rodan, quitters never win, and winners never quit. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, ken nang iurnos, para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Sheena.
Ken ka pagayam Sheena. Dayawan ka iti kinatibker ken kinadiskartem iti biyag. Pudno unay ti kunam ano adaman panubok nga intay pagdaldalanan ita, pilyen tayo ti lumaban ken agpatuloy. Ngamin, mamatiak adi datay ikan ti Diyos iti panubok adi tay kabaelan alasatan. Kang runaan iti amin saan tayo amaragpat dagiti arapaap tayo, saan tayo nga agbaligi no agpaabak ken sumuko tayo. Kan syempre, buyugan tayo iti kararag ti amin nga aramidan tayo. Alakastan pagayam Sheena, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.